Ono karan somera en 1 Peter 5 verse 10 engana emaze familia pastor ngabe tita itiko 1 Peter 5 verse 10 na Nyasaye bubuya bwose ona se familia na Nyasaye bubuya bwose oyo barangeirie moso asobonene bwaye bwakale na kale ase Kristo omwaikire ochandwa asekere onekere mwaikire ochandwa kerere keke mwaka chachi orali ero monyene n'abaroisie onere Nyasaye otende n'abaroisie n'abakong'ye ababeke chinguru nokubabeka asoboroso bwaye na kubabeka asoboroso bwaye na Nyasaye bubuya bwonsi ono na Nyasaye bubuya bwonsi oyo obarangeiri moso asobonene bwaye kale na kale ase Kristo omwaikire ochandwa asekeregeke ono kumwaikire ochandwa asekeregeke ero monyene n'abaroisie n'abakong'ye ababeke chinguru nakobabeka asoboroso bwaye ero mwanane bamina amina nene gochingse okobua n'okwaye oikakale na kale amina kiro mutata amina akipasa na nje timura nisoma timuwa twatembe na sasa senia fabri na kia kwa tia ekyo mario kuna ale ngo omangutata de nai kwa de ari yao lengwa to musiki kero pasa kwa aliga na ro musiki omondo korokwa oyo korusagero na kotero mwetu musiki kore kanisa uko bwato na ro musiki wewe ngo mwetu kujazo mara moja amina na itikona rengera alime na ngo musiki osuara no atua omondo otale tukorukwaisa ka utuo suara no atua na kimwete suara no atua ere kodia tera iga suara no atua iga wasani o atua iga rengono suara iga rengono mwili ono suara ekelagenda buatua atua watere tiro naisano elie nkonya pao abantu batende nsoli ono watu sauliengo mmoja kanene tie mlie kubuga akateba na kire tie ngo korani ile na kia uga watu akagenda uchimagega akachibo kuchike baramagega mwegwetu ogo chibocha ogo teragere na tie stungura la yagere anyo watu oimokiri entereka mugora agotamera ekenge gite uchimagega eso watu agometi ae ono ojo chodo toko norani ngwatere lakini ti ujane akatama uti irongo watu ani watu na morodi onoende ngori irongo esa ndugu nae bataka ine wone sunde kaba abere kotisa kutunya hotewa era sunde kaba bono ko bako enda moro ko basamo kana musu na sunde bagani bagacha abasani watu muigwe bono bako tangi nyangi bono atoko omunguro motambe bibahu ikuramba go chirongo ichiko mushe mwende direte bono anisuwa wali ngorene tio suwa ko rega inaki abanta abamba ipongwa ngaki ngokora tigamba superi bona wanawa ngaki saluki yake oliaga suki na wewe anda sukia naenda sukia akama kontra kutisema pro omwendo nyoka wemesengo omondolia gachangare kanemesengo abantu bako tamangala ya moya abantu tamangala swala anyoraniga akatamale tio
Intena kwa hitikura na UDA. Nteno mwai. Na note oulu na raida wabwate etwate katena sego. Ruto akamwenzemo akaimere etio oiro president. Oh no ntena kwa soraiga. Tuanja. Bono omonyuere tunero konta kindukie nero kwa. Bono ntena kwa sorona abana bantu. Serikali noera lakini ntena kwa soraiga. Esa unono suara tio na kwa sorra pidi na uoko uno weni okone kurama omosko kora kumatau. Tigabanjira nenga matonere CS education kwa masare ina Simeza sijamana sijamana todo mozo na jula chileta endeto na no wanu tenore ave wene ntena masoranga ki tigana sai abasesenye evidenios via jiraiga abara isiga barua desiwe kwa ajira korera ndo pali